Ukrainli Andrey Lugin quru açlıqnı ilân etip, Rusiyege yollanıla bilecegine narazılığını bildire. Şimdi o Aqmescitniñ SİZOsında buluna. Bu aqta Facebook saifesinde adliyecisi Zair Smedlâyev bildire. Andrey Luginni ukrain qanuniyeti boyunca 2010 senesi yaqalağan ediler. Yarımada işğalinden soñ cezasını Ukraina territoriyasında körmege istegenini bildirgen edi. Mabüsniñ beyannamesinde qayd etilgeni kibi, Rusiye onı endi üç yıl devamında işğal etilgen Qırımda tuta. Bunıñ ile iradesine qarşı onı Rusiye Federatsiyanıñ vatandaşı olaraq tanıy. Aprel dörtünde Qırım siyasiy mabüsi Ruslan Zeytullayev de açlıqnı ilân etken edi. Rusiye akimiyeti onı terrorizmde qabaatlap, oña yedi yıllıq koloniya cezasını bergen edi. Qırımlını Rusiyege yollaycaq olalar, Zeytullayev ise Ukrainağa yollanılmasını talap ete.